Jeśli chodzi o inseminację, system SmartSort właściwie ze 100% skutecznością i to jest dla nas najważniejsze. Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Wawrzyniak, jestem kierownikiem fermy. Jesteśmy na farmie w Jarosławcu. Właścicielem fermy jest rodzina Pał. Obecnie mamy 2800 sztuk zwierząt, z czego 1200 jest krów mlecznych. Jeśli chodzi o zatrudnienie, zatrudniamy 28 pracowników w całej gospodarce zwierzęcej. Doimy 3 razy na dobę. Z firmą NEDAP trafiliśmy poprzez firmę Alta, z którą współpracujemy od 2008 roku. Przede wszystkim, jeśli chodzi o technologię NEDAP, otrzymaliśmy tak naprawdę rzetelne informacje, co jest niezbędne w hodowli krów mlecznych, w rozrodzie. Tak, znaczy są dla nas istotne informacje, jeśli chodzi o aktywność, o przeżuwanie, odpoczynek, o zachowanie zwierząt. Plus to, że założyliśmy tą separację też z firmy NEDAP. Ta separacja nie była skuteczna, musieliśmy szukać zwierząt na sektorach, czego teraz nie musimy robić. To jest duża oszczędność i poprawia warunki pracy. Jeśli chodzi o system SmartSort, przy programach hormonalnych, które stosujemy na fermie, daje nam to 100% separację. Pomaga to weterynarzom, jak i zootechnikom w codziennej pracy, nie muszą tych zwierząt szukać na sektorach. Bez porównania. Tak, jeśli chodzi o inseminację, system SmartSort właściwie ze 100% skutecznością i to jest dla nas najważniejsze. Stosując system Cow Control uzyskaliśmy rzetelne informacje. Przy tym systemie zaoszczędziliśmy na zużyciu hormonów, produkcja mleka oczywiście też nam wzrosła i mamy mniejsze zatrudnienie. System Cow Control pomógł nam też w obsłudze weterynaryjnej. Szybko wyłapujemy zwierzęta, które mają jakieś problemy zdrowotne. Nie wyobrażamy sobie pracy bez Cow Control. Tak rzetelnych i prawidłowych informacji myślę, że nie otrzyma się przy innych systemach, tym bardziej, że wcześniej stosowaliśmy to inne systemy. Jeśli chodzi o system Cow Control, uważam, że powinien on współpracować z systemem SMART, dlatego że separacja zwierząt skuteczność separacji jest bardzo istotna w tym całym programie. W momencie, kiedy założyliśmy ten system separacji, to teraz działa idealnie.